Burung kolibri. Fakta unik tentang burung kolibri. Burung terkecil di dunia. Sebuah spesies kolibri yaitu kolibri lebah melisuga helena tercatat sebagai burung terkecil di dunia. Panjang kolibri lebah dewasa hanya mencapai 5,7 cm dari paruh hingga ekor. Panjang burung ini kira-kira sama dengan jari kelingking tanganmu. Karena sangat kecil, maka berat burung ini pun juga sangat ringan. Para ilmuwan percaya bahwa itulah bobot paling ringan yang mungkin dimiliki seekor hewan dewasa berdarah panas.